Jispa Katlailak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ngidon kanulak kum kajat beriu ngidon tanggu bakat sanlak aye kay kebanjala de kita kinong Bangladesh kita na Assam arpo ar sanlak bat ban penuh ki kinong India bala daw tong chief minister upin syong iki jaka kaput dang long bangini keren ya kajat beriu ko jingi na kata kadaw ko kipat ba ni John Kam ban yo ikinong lam kibai i jingai kiba kam i jingai ban ya ka bau pat ba ula ban i ngilay ilo pa ka jingma ngala kren ni ka CB nadu kapor mga ranglong Emily hapo assembly umdon weru Emily wasuto kay kita ka CB ngala ra ka ILP ngala ra ka article 371 ndre kalong tang ka jing perta hapo assembly marwe umdon bakarshan day namar kata kadaw ko kipat ba ngisengi kini ka party halor kini ki nongrem ki bas kem bagi don kam man pa yauni unong elam jingi boleh panitai hapo parmen bonayam ni don kam Schwab pinwanra ya kaan wat pat pentrekam ya kani kaan ha Assam bari kini jaga ki mabajan ni don kam Schwaban yo ya kaan kabaniada ko kipat ba skotenat habalik keleng-keleng banyo snow kipat ba kilarai ban kershan bakin kershan prabet katsabalik kipat ba kang barden nilarai ban kershan pra wat kuslai hang niru kat niu pai ba udon lada ombaro kibawan hangni ka jinglang kibala kershan lupa nrengangit Don Shibun Pat kibala kershan kibala rai lupa ban kershan hatarakti kibala rai lupa ban kershan ya ka boys of the People's Party hangni ka jinglang ko ban pek wat satai sesilang tang kendiat to kumlay Shibun lala bininang ni dan tang kendiat kibam parakti lebon kila rakti kumlay Shibun nagamta kito kiba larai hut longkat balong jakat baja nilarai be ban kershan upra ngasyukwa ban keren nagamta kito kibam patnut ban rakti ya kene kapor lesi kala banlong ba kadai ke MP election lawan ke ML election tengah larai upra MDC election tengah larai upra tama MP tengah parakti na mga parai de balay ng parai na marang don pring arjimut langan kershan ke kongres ne ngan kershan ne upra ne namar ke kongres ru hakapor basin syar kongres keempat mi kani ka jinge kani ungas o dayok lat biang ke kongres hapo parlemen kan biang reem pai ba kata ka diga jing sutu bakla ngakwa banoy pi wat num bakla em lada day baga seng kongres kam bakla ke BJP kanum yolat ban sensyari dari India kan mau kata ka diga daw pa lada day